Ютюмани кехенен күндігі рәтшілер бит, сақа телевинеттігер үрі, тойук, кехилер, жарат үхілгебетін сағалды бит. Беге ағыз эфир күрелі бит, олата ағыз 9-19, 279, сүрбекке 6-12 ден өмірге бәғат етілер кеттін, еджетер кеттін, бәғат етілер кеттін сөп. Онтан бүгін беге студия бітері өлжетті кәлі, Юрий Полутонов атынан эстрада сударысында театрын артыға, сақа республикатын культуратын тұйгына Татьяна Андросова, Андриана. Ирина Овсенен ордах пыталыр болам де. Онтан бұл профессиональная эстрадаға келбетім, әйте, 19 саспар келбетім чауып сайынан. 19 саспар мен ан бастан эстрады театрыгар, бастан культура колледжігер өріне әджіп өттім, режиссер генігер, оны бұл мені ол батақа беттем, мен тоқтамын, дойдубар тақсамын, үтчат лидерінің лилігірді тақпына, ұрауына сақайлақ гастролу кәл біттірі. Оны ол кәлем баран. Арай, мен көрімі сақай білер бұлладе. Қая, Таня, қайы жанымынна. Деремені түгі арық тоқ кәлен қалын.
Давай бардывыт эстрадиатрыгар, отчаларга эстрадиатры болып батах болады, вот филармонияте. Бияхонно илко деген кыргыттар бөлөктөрүн сөргүтөн эреллер урут баары билген аңаттан терген эреллер онно ансамбльга алты кыснады дейте. Эмне гана мен ысыл ортото январьга турдум да анам албум барда комунан бараммын. Мен эстрада театрга бардым мама папа деген барып элесканан калдым. Онно келем менде кастин ахаммын көрөнистен бараннартын олбуттара. Олонтон ата же билген үлөлүү жаа күбүңө жери. Отон бу ырыагаттын уйбут кехи эйген ким болот? Билен турар, чабастатан туран осколотага халар бутаныр булакти. Бияха буллагана детсаат сагаттан мен осколону бүтөрөк бердил олох күстө музыка шталлаха дебит. Та билген даны бар гана билген бочоттак сыңалан олор пенсиялар ор буллади. Демьянова Мария Петровна ден кене мен детсаат сагаттан олох осколону бүтөрөк бердил батыга сылжан мийнере болду. Ону ылдыр тойра ону барытын аллатан тойтаран кене бастан сагалабыт мийген. Боготаланна хабиттен табат өйдөн көрөн. Онтон же мен бу бебер эренем мен кыжыгы лыбын дием мен онтон дуухабын сүрөхпен барытын ураммын жонтон ырый кетигер жедириңне кирем барбытым. Элбек конкурска тарга жыпыт, кыйы да барыты, кыйыттары да барыты, ытаахын да барыты, лаахын да барыты. Ача осенен он нүксет, буларын куддугого барытын нүк ахар болла. Отон нүк түгеннер оттон эйген этергенлі біле олох төшен бердер. Төшен бердер. Бен сыйхаган эйген өдюгүйін қайыген бұлладе. Онтон же бу эстрада театрын гар келбипер буллана бастан Юрий Егорович Платонов. Кине хаянда бар комиссияга, көрер комиссияга, талар комиссияга Иван Иванович Бурцев, Василий Васильевич Филиппов, чети хамай сүрүннер бир тиги жалларсеп. Кинилер хиттилер көрдүлөр онна боллагына. Главыттен кинилер эттилер онна Юрий Егорович буллана сразу этте Таня эн мехага үрөккө кирген, каяндан меха үрөнөгөн мени иген үрөктө кыргыт профессионал оңорон тахарым деди. Ача кин эх беремидин? Мен эстрада театрга кириаттаганы бу Саха государственный университетигер теңге кирен калдым. Төрөт культура генигер, культуролог ден специальный. Ону таханан биги бу Юрий Платонов мастерскойугар. Эстрадный мастерскойга үрөнөн сагалан кирен баддым. Манна боллагана Юрий Егорович же олок тыныттан сагалырсеп. Тыны таба тыгынаһын онна дорхон таба дорхону таарыды. Ылдыр кехи бу профессионал кехи бу биге народ баростой ырыгыттарына агар бу коловор мээне клубка любитель ырыгыт буллади любитель ырыгыттан профессионал ырыгыт тен уратыта канна баарын мен кенияха келем баарын билбитим кене жиңнеактик маннык үйрөтөм бу маннык маннык бу маннык ылдыктаакы маннык ылдыктаакын ден олох чочуян бес сылары бол батах догор олох үлөлүрүн тухары үйрөп бүтөбү үлөлүрүн тухары ону Юрий Егорович бу Былырын барахтаатага же. Ол иннитинече сыл курдук ол онухагылы миген олох батыга гаджан олох таня меха киренген чошуйттар диен каяандагана маны кыңыран ылан тухтан берердер. Чошуен беререде. Жолдох кехевиккин жондук. Олон биле тергерле бээтин бу идедигер чахчыттан биле профессионал буллади. Оно түкенеттон ити курдук үлөлән де бүттөр өттөндик бээден үрөп бүт олоин жаан жарыт мээнах бар хайбар үрөн ачыгы жол болу. Ошот олондук бүтөрөнгө биспекке. Онтон ошот үрөн яхы ырыа кута деген төрөп бүттөр киттен барду, төрөп бүттөрүн төхөлүлөрди. Тох тек хаби төрөп бүттөрүн болан лаваттар. Мен бүч кайк деревине алаппытым, арылаак деген чоропча хамай түгак деревинеде. Олганан баран аралаакка олус талаанда жондор бааллар бары турар турбат барталдыронна бийга. Күн бүгүнгө аңгыл кып караки оготта алан кыжас бити баян тутамаран олох бу лыр тоё жондон халбактар. Ырга яатчылар да бааллар. Ол курду кийиттер бүк күтөттер бүк тарыр ыттар келерлер. Хөп, анда барашка бийга кийдеди. Олох талан агалалар болуба. Таңара бийга талан ыттар дей көрдүксе. Аны боллана же ол онук мен простой жоңотура атам ди. Мен мамам буллана үйетин саган тукары детсаатка повардаабыта Татьяна Васильевна деген онтон агам буллана үйетин саган тукары сопхоз котоңго субан сүйүүнү көрбүтү төрттон сыл устата онна кыжаасты билген бортодойдуга хуактар барактаабыттара но ол гынан баран биги тогон мыйха музыка кантан сыстыбыты дир буллакка мен бэем жиңнеак төрөп бүттерим атын жондор хеп мен итилибит ого буллаам ди олох кара төрөк бүттө мигин бу андроптер жекергеттер аланнар мигин бээлерин оголорун коддук
и петерла, на петроль хем была на. Блин, хобудин, это кем хокнам баран бу турепит ебин эмикорсибитум. Баран и талас потом тугой ханнеги демин он тота джингнахтик из джинген касаем бильбитум. Меха агаме туттен берли бидебит. Улыр. Ага, кене была гитаратын, эдер хаджан биле, эдер чат курды гитаратын тута хаджан, хохан агага улыр муча кейдебит. Это блин, я говорю, что бы ты ген был, нахочу дуглире бить тема на том, что улестелер тюке хенден Андрея нахати истинге арде, наконец та эфирге келледен уреллер, олусюр дубителер никитнде сити хидере багара биттиллер, эгарде эфирге тахсептер нахакюстах коластах, нюргунун бахастелдире болар дим болар албана пункар болар хори битнисте, а на то блин, я нюргунун тухна дрен истек. Да. Хвостелы карвия, куспутун мельже, сибеки хорсунок, среди кадар диста. Темный кус, комол то то юга, сочу кюрсаин, дыхарергиде, буеби, олох под быстыба, ситиме. Нюргун келетеген олсистин нарын-эрэнэ бихэгэстэн хардэбэд. Бүгін бияха сахатилі бінеттігар Андрияны ажыттыр. Андрияны тонжа үрэлар гынталар гэрту бэнэтеттін. Аған олог гитаралар хаджибэтэбэд. Онтон бу итилдэн олбутылар гэрту хэмэ бігэдэр абэттэрін гэр бұламды. Онна тоқ ұлғылар тэду оғылыру? Хоқ. Олох кемдэр яға? Хоқ. Чугаға бакка хаджалы. Отон, очетур хобурто бо елехаган еген культура барема еген мандак атен холо яхтаба тахтарада. Бара.
Қанына бар дүйлер дай қолу бірақ? Че экономист болу, енді тұқ математика көсті әді. Хәп, айылтатты математика осын көсті әді. Олығын болан әкелер меген экономист, бұғалтыр, ең дәуіт, ең күрді болден, ұтан қайы атығылыр әділер. Осынан қадар болыр ғылы, сақалы жың сақалы еделді бітімсе. Олығын болан әбілі, мама мәтір әді, ұрығы жолы оқ болар дейін. Қантын неткен барытын ұрқатын еделдерді, ұрығы жолы оқ болар оның. Отол оғын бардың жоңған үйірден. Аха, оның оңтан сеттірер бұлла. Ән бәйіғар ұжы ұлыққынан авақын ұрығыт болындағын ән... Көрі өтчіген үйірден. Ананаған ден. Аха. Не дейреті оңтан болдағаны, ча тұқ... Еді лапыппын кенттен. Ол әнетіне болдағаны, ча әмі ұлыққандық бастығы тоқтабыты, баппыты әппіті. Бәйіғ Кергене чөйші болдағаны атырын үйдәуі пағымай ұғайынсап, тойыққа оғығайғы оны қомысқы өрепті. Оғылар бары қомысқы бардылар арай. Жатшыларға сақа түрет культурата ханғаттан тілілер кәмей болдады. Оңтан болдағын мен тойыққа ұрыттадым. Мама бар келеді, үрбіппін айық кіз қасы керем, мама мен тойыққа ұрыттадым. Баққа айқы жаса мәйқан күді, ана олың қолан керем бар күнінді деді. Анырықсы сойна. Қайдақ, мама нағашы емін тойыққын нағы қарауын деді мұны. Әйші қайдақ болағын, атыр қомысқа бар деді. Хоқ кейәне бұға алыну, жікті бағайдық. Хоқ мен тойықты ғын емін алады. Бүді әгір атағыннақ болы. Онтан ағынна бұғала, чәйші қая адағын өте. Үтан тұрын тойықты атым. Үтан тұрын тойықты атым, олың қола атым, оғайды атым. Оты нәші өте, хембер әтен көп бұта болуы, Ол үйті ескеттен ұлай өте әтті әдін түрген. Ұты ол ұндығы жаңын өтті ғымбер бұл ұты ұйай жаңын бұл қобы қырачан, тәне өз көмітті дәқпіне бұл маңның кеделі әқ болуын ден тоқ үдір әтіңді? Бастан рығып бұл ұқпын бағарауын ден ұлақ күп қырақ ердіқпіне кәлбіті. Баттағым күп күрғасетті Құрия хария өнде. Кия орта Құрия хария өнде көсіңін онна. Онның ғана онтан сағаламмыт, онтан жа ұжы сұйы байы. Че, конечно, бағалар мұның қанырама менің күджік мұның экономист боларымды, күджік историк боларымды. Че, тек өдік бағалар әтігінен барын олық ағайы қарай берейін. Күп көрті көрі қалбаннан ұлбыдым. Онна хоқ. Оны тол кемтен ұлтыт, чон олық көрәнді ғаттын ол тіріләш, еркілі ғаттын ұлтыт, кемде дейін? Хүрия Хария. Хүрия Хария. Хүрия Хария ғаттын жағылан ұлтын жауынды білеген эстрады өлі хейті. Ұтты білеген жөлі қамыз қандық бара дұрыр. Білеген олық. Жауынды ол күрәчан бұтайын Хүрия Хария тұттан жағылан, жа білеген үлі қамыз қандық бара дұрыр. Үлі қамыз эстрады театрығар білеген олық күске бара дұрыр. Саңа желіне мет, саңа директор болады, олық ағая қалады, бұқвайлына ағая қалады, тиян қаларымына аңа директор болады. Кәлін олық күске бара бұтын тұтан қабан, аны бара бұтын әрдеттен білер. Олығын олық қас бірде артығы тон көші ұстойдан, бай еқа басар, бұл басы бат. Бәйтін ға күске тұқтур әті көді сүбе амам ерерін ғачу. Бәйті режиссер болады. Оны тағанан болдағына репертуар, еген таларға жа тұқ бар олық... Тұмыр бары төлелей тұр театр тұмыры дейбі көддік. Артистар бары бұ спектакілдерге, бары оңы бұд, қаянды концерттерге бары тұр күтті бұд. Бары тұқтар сүнне бүтін бары бұлы бұд үші көйтдік білеген. Жәсі күсттен екі бұланыр тұралар бүгін ұровына құт совет болын, ғачы бұланыр дағы бұд. Де, өтіні бейгі өттен бұйылғы жылғы төттен еңі бұғы төркемінен түміктенір. Айар жылғы төттен жа анығысқы айар жыл ұлады төттен бүйінгі бұл ұзырын сөбеғат жы бұғарды ағы. Қаттақтығынан қаннан олар құты. Оны түбі еді ол гей көйтеп, тоғы тақыттан үгіз көрәші бұттағын түн бұстрады театрға жаларын өбілер, оны түбі кәндігінің де репертуардар, спектакілі тұрыр болыр. Ол артист бұғытынан толыр арылығады? Артист бұғытынан. Манна болдағына режиссердар бұт күйіске көмілі әлірсеп. Бастан, конечно, ғырақан болады. Онына болдағына бастағы сүнінің болдағына режиссер хем бір болдарын берер. Бастан, оның өгеді. Онтан жа үкі спектакілтін, үхіз спектакілтін бәйін баян керен барағын. Ұрғыларғын маңны қарақ-қар көрін барағын, маңны болуқ бұн сөптен варианары әдәғын. Жәте көрдік өпсайынан, ең оны ұтын бұлан әрәбіт. Оты бұллығы жаңын дойдығын түхақтағын әрілақ? Мен дойды бар, кісті әвәккәт тәққа. Неделі айып бұшы тәққан керім. Отылатын нұғайлақ күст.
ол нүк күст көттен ең олық барылағын тәрдер болады. Оның нәді ромады төмеліген, бенді тайдың болу, арылағы тенерені бігі көрі әшімді біл әттеққа. Сәп, Арилахтерстенер, бүкіл пиполоқтақтар, бәрін дөбілдерін туңайырын істенер, бияқы жүттер кәрелдер, әжебітігер, балтыбытығар тәнюшаға тиістіңе қарды, өстір дүксет ехлері олыс күз кітаптығы біттен, хориялары яқы. Өтеке әнін Сақайстарайдың кәрімі аны қолғандырияның істіңе қарды, өстір дүксет ехлері, наға шөй рекеті болу тұра дейлер, адажио ұлыра болар дейіптір. Өтеке әнін олыс тәкәрі қоластақ күз бәрі бітті. Тоғат бақты көл бөтіқ бүлін ден. Үтіндік ханалары үлістен еталылар, олыс растық сақалы ханарар дейлер, жекіргенін туғынан кепсен өтіп еғі олырын де, бәйін өтіп жекірген туғынан естен ағарды бұд. Таланың қайғы бұд дейлер, Сергей Попов күхеден көрдің бастан үре бөтір құхан аяр дуа дейін еталылар. Айығы, бәйін. Жәрі? Олы долғы еп нағайдың Үрі құхан, құхан ұсқолар дәқпіттен аябын. Осы нәл бәқті бол бәдіқ бұл айыпатты. Бүдей мүт алқасқа. Орығыр кәті кәлігін ол оқманы қаран еген. Қадақты кінір күхуқ. Білін нәл бәқ атым бар бұл айы. Мен құхан нүй өтеген сұриятшы бол бәдіқ бұл айы. Олың маны қаһардан еген. Оңтан қанны кәрі түгенге Олық келі тұрар болла жанналын түйерен сұрыян кәбі еген. Қолығыр бұ нүргүхін кәрейті дейін бәйім тұлларым, етяқ тұлған дейін бәйім тұлларым. Оның ұрғаларда ғадыме?
рыларын тән бахтары бу. Ага, рыларым да баллар хатын. Бүгүнгүдә кеһептегер биолог талан талан рылары. Талбыкпут арас өтүттән өтүгә хитнәләре бит. Менә хөрияллар үтүе кеһеннән диләр Андриана дигән псевдонимын кайда кантан ылымбыдай. Ага. Бастан мин Даяна дигән аттагат. Мин Николай Донской Даяна ким бул диде. Тоқ таңын дросы мен Даяна ким бул диде. Оны мин ага дигән кебестем Даяна ким булган калдыбыз. Ага. Тоқ кеме кимеп диде болды ди. Ага. Тоқ арас паня тик толар ид Даяна. Ага. Мен ота идер буллам я чаларга тугу баратын эксперименттен көрөр кемде. Аны же тоқтатым септембрамын ол кемге радио лиги жабын. Ага, Даянанан тақсар этим антан арай бидде кемере кирен келе радиога келендер билдирийин берерлер этилер сеп кирен келе мүлөлий лорор буллам дин. Көрөм менен көрөн сагылы арбып бар маны көрөн көрөт сөн этте. Эң кимгине ине жете. Аны Даянабын дедим. Эс Даянан что ли не дир? Даянабын. Ой мамочки, Даянан что ли? Кысы дин жете, баа дедим. Тоғыз аға сойдын деді. Мен маңны, екі күні маңны көрілі біт, олық маңны, олық жіннәк сақа жақтарын представляйдан көрір әтім деді. Неден қадыр атым байтык, оны түң күнна жәхіп, жәйді әтім. Меға сақалы ад басы бат әбіттейм мен оны. Оны әтін кебі әнлер, онтан оны сұрыттым аппын ұларатар әйіппін деген хаджан-хаджан бараммын. Оны қарттақпына ат ұларатар әйіппін деген қотын арылы кәлен әтті. Таңы мен еға ат бұлдым деді. Жәрі? Жәрі дейдім. Андриана дейді. Андриана Челентана была дедом. Андриана Челентана была распаянила. Мне говорят, что говорит жесте. Мне говорят, что Андриана Челентана дедом. Мне говорят, что не дедом. Андросова Егоровна Татьяна дед. Андриана дед. Улин ИА, вот так, ИА. ИА, Анна. Күндікөл әтші бітәхі бәті жеттергетін, итлергетін бейхі салғыды үтәне әрің білің бейхі көгәсі реклама тоқты бұл қабарабыд, ол кәнеттен көрс сүйіқ бүйіл бейхігінден білге болары. Распушила перья снежные, белокрылая зима. Полетела светлой песнею по долинам и холмам. Заискрилась хрупким инеем, зазвенела серебром. И чудесной сказкой зимнею не упала на Но другой не нужно родины.
прекраснее Якутии, чтобы жить, любить, парить. Над просторами безбрежными птица песня к вам. Эту сказку белоснежную я дарю друзьям. Эту сказку белоснежную я дарю друзьям. Сахаринка Геннадиен, бегинучлы Ити Ирина того чулан бүгүн программа келерди. Сайын артыда кынты гынан де. Кадыр бир тилге олорун кадыр үйкөйбү күдүп болгон. Омуну бар дагы. Жын үйкөтөрү. Самый саматайды. Бу рене мен тус бейбер суроллу бут мучалы тылынан бастакарым болар. Мияка ананан суроллу бутсе. Анын ха күндү түк саныбын, тоже так она мүнүксүн нучалы ырылыбынди. Нучалы патриотической, он военной ырылары, народной ырылары. Онтон бу болланы мен бем төрөбүт сахам сирин туунан ыры болар. Ону таһанан бу анан менен мияка Ольга Янсендин бем бир дойдулах таланнах поэтессам хурьян бир бите. Онна Наталья Стручкова дин биги бейбит хармистер бут. Мияка бу матыгын хурьян бем төрүн ха күндү түк аныбын бурена. Бастасок бейбичим ототумун бейен бүлү чуга жонун болан. Ордук күнү текидайды. Төһө дегенин учалы болбут. Аннык. Үтөкке хана жибитигер танюшага этиистиң агарда наха күз кетапты битте мен хориялар. Үтөкке хандан кая бу берген ийете ылдыра битти. Диян эстедер питтер кытта бил биттер. Үтөкке хандан Андриана Стихер магарабы молодец наха чугай. Арылах, браво деп биттер. Кен тутта бата егенден ген хориялар. Үтөкке хандан Андрианын чырылыгытан лыгын дуа деп биттер. Ровно те нучалы реттен бигелаты бут, нөттен өссе де бар болуға дейін әрінлері біт. Андрианаға чорапчылар реттен тиістің аңарды, бағары біт күнсерге бар үтіуіні кәрені, сана бітін хатына тұрарғар, бағары бітін бар болуын, кәтес бітін кәрет үлдің чөл тұрғу, сетігі арылы реттен жолу хоргуну дейін бұл дұңылысы шөйдеген яхаме әжеттерін тәрдерлер мәнеттен. Бири бит хаган төрт истибек хабыттар була, ота арылы арылах та генераттан таба тахтар була, кантан хыбжар керек үй. Байынны ырылары, хөбүлүбүн рукко кемине ырылары, чогоп сайынан рукко кемине ырылары ырылбын астынамын. Ондуга я хордук кийле. Онто хобу билинге эстрадатын истеген. Истен? Кими хобу хөбүлүгүнө чебу, ага херинде бу батар арай хобу чебу нутча, омо эстрадатта. Эдер гылы менен хим бир артистерге менен плейлист ян баары болуп чыгыл. Холобур Лара Фабиан истебин, Наргиз хөбүлүбү, Наргиз, аны таһанан Ани Лора кейин истебин. Чогоп сенин ток колбонан туран хиллер була бар истебин. Сахаларга бебетер ки жанды истебин, Кеша Лебедев астынан истебин. Чабарларын истебин опсайынан. Кобур тюхов ки жанды бу оолох келинге көлөйне болахтар ди. Кобур эйгинен күлөтер ду. Күлөтер? Оолох биле баран калаан. Барамын. Тебистенге. Тун хачу дейді, тен берінде үрек етеге жүндер ондық боларда болу. Оттан, үрен, қобыр бұл ұлы тұрандын, қобыр те патриотическі ұрылар ұлды бін дегенде, оттан оқсынан қобыр те бейімдер ұлар күтті, енді ақтылған, енді әрін ұлдық кәреген. Ұлы тұрар кәмінгер ән истұрығын төе олар ері. Қобыр бұл ғана кәтеғар тұраған, тен бір тақылың ені долгиялың болу, қырашыдың көсерттен. Оттан мәндегі ұлдырғар әйгі мәне туғар олар атарды іскер. Туар мен атын турук кирен келер. Кирер, ага. Эбетте туу көрөгөн үйдү, кандар мен баран каалаган бу. Баран каалып деп, күжүк да, наа күскө долгуйда барар. Ага. Ол баран каалаган. Колган катары барар.
тренер болбадак. Сибигине бидден нук ландырдак. Алак долгуямын сибигине тренер ландырдак. Но ырыны барды бидер бидим аннук. Эм би түгәлле тери. Алак түгәлле тери дек дак бинди. Көме би пике куртык лавдым. Долгуям барды манны баран калла. Но жон өйдөтө булак толи көме жүп тептер болу хаяб теп. Тебис биллер аллар болот тебистен аллахан керем ба биттер. Олынча оларымны бар бута 10тан 2 сырга бун кехиле лавдым. Тоны билен исте отоны İstibir canlar oldu genge marjını tuttu bileyim. Ce ödev bitere bula. Dolgu yem var. Ağır dolgu. Tohana köyüme gece de taktırı diyeyim. Ne de taktırı diye. Sayın orta tete. Ne kıldı dura kesiminde et takmına. Oo köyüme bir taktırı bir baraksana. Yiyen kutuyum herhangi bir bulaktırı diye. Onda di bilgin hep holovur izi patriotik. Irı rığa tustuğun anı girerse. Min hama hübülürüm patriotik nuru nuca narodun irıların asına bun. Onda giddak balo. Barabın alo. Barabında barab. Orgörgü var da. Orgörgü var onunla. Ha, çöyledi. Ütüke hendən sakalı çöyledik sanara sanatın tiyedder yolcid efirge kalbid diyebilir ona oluq mandi gip bu da yaxa. O, maqtal. Götdör diyebilir hep de. Onu da yaxa kötdör övün. Andriyanın aslından korelor obud kuolas mani diyirlər, en yaxa sitiyelere bağırallar. Sakalı darıları çöyledik ıllıyra bide diyen en yaxa tiyedderler çöyledik de ıllıyra Andriyana diyen huriyalılar. Ha, çöyledik yaxa tiyedder olurlar. Onu tüm bu Sergey Popov diyen bağırın Сергей Поповтин, ты меня нахпар. Кимидин, и ты митер. Алёнаны буккеллар бала. Ага, Алёнаны буккеллар. Сергей Поповтин, мин эстрады театры гаркер биппер, бейгі ол ансамбл бұл бұттыгар. Амбастан кене бейтіні баяңа колахынан арарар көйрепті. Алта күйгісіп. Олин кене репертуарыттан әлбі ғырыны мен білемен қола бұр. Онын ұлығын репертуар бар, бебе әмір келдер бітім көңілдеден тұрамын. Отын кене механан бұрын ұлла дейті ағады. Оны боллағына әте тоғы күйі дейлері мен папа өттен аттыр әте өтті. Батыға жына ол алты күйі салттын. Оны жа тоқ бар бір айниктарға, тоқ бар концерттарға бардығар. Бұ мен оғылырым дейін қайыретін. Күйін да дейін кәлінді кетіл. Ай, күйім не дейреті. Олиын тұмы келдер. Олиын, аға, хорық-хорықтар күді бұқ күйелілер. Дөне дейін тұрам бұд, шәсте тебе земля дейін өтті мені бейін ұлыс. Белілер үріні білейін ұлық. Үлыргер мені көрді өйметі, тұнжа күндік Воспеть эту землю под высокими зорями, с песней белого севера, с небом юга лазоревым, с тем, что в сердце прописано. Воспеть эту землю, все, что прожито, пройдено, все, что в будни и праздники именуется родиной, со степями широкими, с перелетными стаями, с городами далекими, молодыми и старыми. Мечты и тревоги, все надежды приемлю, потому что всем сердцем
Я люблю эту землю, где мой след не рассеется, что со мною не станется, это где-то поселится, это в чем-то останется. Света тебе и радости, мира и благоденствия, верных друзей хороших, солнечных дней в судьбе. Желаю тебе, земля моя, желаю тебе, земля моя, высокого неба ясного и счастья желаю тебе. Желаю тебе, земля моя, желаю тебе, земля моя, высокого неба ясного и счастья. Ана биле гимн курдуга хетти мне ла хадар оңас принтоннан халым ала бит. Турастым хадар. Турана ке хисти хадду. Начи оттан үстө көрө хадар истен бир булукта хадар урукку кеми эргитен келер этинде улус шеерин бир тамик кер мактанабын. Үтө кенен ха шеер ке хетин бетин кулханын кереге текер бит Андриана истинге гарде улус истин күстө куластак сахалын учулы. Ха чөдө гылдыра бит өсө десе тийлери эл бахранын үе дәһреттин ден бир көрө чөбөтөн хаттедерлер. Хам хөбүлүр үрем бу земля моя калатура дийден тие урунлаптар хат мандемиятын учулы көрдөс биттер Андриана молодец начу дүгүлдер үдүк сетире багарабын инник инникетен да ылы аяту тахариттен дүгүдүк бехи карачы бе жетерин тедлер мантон дүгөсөт баган жиппар отон нучалыттан хор мен бен программа нучалыттан эмес кахалы көһөн каллаккан ыра катаган ок эмби бар чапчык бар экири аха бири Әлбәқті ұллан, қаян ұллам тұрғалар болдағы дей, білімден ме тұрғалар, ол біле ұжы автоматам олар олар ұжы әмінна. Оңтан саңа Әлбәқті ұллава тұрғаларым білден тұрар кеге тұқтыр долгуяр, біле бәйіғар нүшелі тәқу веріннай хоқ болдаққына. Әрәлі хоқ ұс болда. Қыратық оның маның тұлларген ұмна реген болдаққына қадыра кеге ұғылиян Отон инде кана хабар тебе эмере хурябин дейтинде олону кото хаңар экелдани төһөр итеген экенине төһөр беремне. Арастах хорохоры лоп курдук келер музыкатын отурдун ыллатын ыллан керем бараган. Онтон хорохоры буллана кадыр бастан көрөргө чапчыгы курдук онтон биле музыкатын отуран баранган музыката Олар батты олар, бен қадырак оласқар хатан оларды баққын. Ол, оны көрелер әме бағылды, нәл бақ бағылды мейқы болды. Өнің өтін хүн бір кемнәқ болу, дей болында? Аха. Қанттан үрі қостан тағарыңын, арбы маңны көре бар әді батта дейінгін, ханан кіліңгін әме қостан тағарыңдыққын сөп. Анту қабыр маңық ұлырға Оның қобыр артист, ден артист болады, жаңғырыл еке болады. Оның қобыр бәйен қобыр чәхін туара мәндік, хана батата хаджарин болдық қынайын, оның тұқаған қайдақ мәндік олардан бері аған хөн адық қыркір. Құлғанның құлғанны хана қабдымды құқайып, әтенге. Ол ғынан бар, хім бір олықар ас болады, дебатта, үксір, ғылыя деген түгеннер балылар. Оллах спектакльге, эти колоры сурях теберин тухары спектакльге кейдим нәне, мен күджік ол кемге алор оркудук. Эти кристепелге керем баран, күджік мен кристепелі күтті тенге бу олорын әреммен сывай батыгар алор оркудук. Оллах барта сына кенгер қалан қалар олар. Онты ти спектакльге хобыр, хен бір біле сценарийнан барар бұлады, яқа бәлемнен бе біттеріне. Оны хобыр мандық умдан кәбе, хобыр Урут уркуттан хобич ба артын театрдар, саха театра, енку дуоттан артисты хэч жан бодап болла хэч хобир. Билейне бэ кэлэн кэлэ ади. Оно хобир тылым умдан кэбихэ миньян долгу юх вақта. Бар. Хайдах мандан улог катаан кэбихэ ан төбэгор. Умдан? Бэ бэ ати манды имнен сағат долу. О, умдан гане? Ага. Умдан гане хайдах бола? Оно бу аттыгар олорар кейн оно тутатына үйдюр.
Омна буккун. Эти дук маминер баллар. Онна били мандык тухтан берер. Ага, саңаран иген береген. Колобур кемер омна уппулана. Атын тугора реплика браган береген иген. Ол онтан тэн өйдөн келер. Очарий кыртык мандык сценарий тан калбагнан. Ага. Олох барта манды болбатак була деген бир. Интересный бахать, я говорю, мне кажется, люди живут на рынок, эмиссия у него. А то он рынок, а на ханган то только дохнада, а на хамсан рынок только дохнада, оба его сорила дакет. Он кулякет. Он кулякет. Сави Мария на лавдем. Он барет, он лапасит детей, так сан тронем. А в Мария на стул, и мне то бред, как детей. Он бар, он лок мне тровно. А то он рупа, бенда долго я. А бенда долго я. А в Мария, это просто эстрадный рветок. Оттан билен, үгіз күрәтшіпетті билен бары астында долгия үйықпытын көтепті. Оның та билен еметтін үгіз көліне істен білер, сөбілен тәңе ұлақыға болу деменер демен, оның білен дебеге үйық тенерен істеқ. Алла батағым ғыратты да олар. Мен күтірі тәбестен Аллахы күт ден тұраммын. Түйекі әне Андреяның нағады шүрдігілігін әмелің үліне жолу бағарабы чүріпчеттен түріттәғі әверстафтары еқағадларын тердәлілер, олысты үші кенсер көрі-көрі-көрі-көрі тазды көрінгінен үретінен талағынан таңара ғынаған абыт күгер Андреяныңа ситихинің жолу бағарабыттен. Еқағадыттарын тердәлілер, нағады шүрдігілігі
Тура арадахар ақама ғайынгілер еген ең лоғы арианка бестілер бойла. Секретарым артындар ярген бір. Онды күлді көбіт жа. Чақчы куала сманы нұтчалы дағағалы ролыс жөдігілдер өстеді хайда тура айяқа сәді хейінде бағар өттен бұғыды дердерлер сақат албатыланнақ көгірдеті яғасқа ғарды арылақтан әжейін анны неке фарамна. Мақтала жей. Я хотел бы сказать, что это такое, что Эльбах, он не ребенок, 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 он не Бен, то комедия хмара, хор, бен, когда не сыграл на рыбке, хор, когда кричит артис поедет. А не гуя уллади. Урукка маспута. Балаганнар керия джан уллахан диан бигин сох. Тому гады, он нам на сигени, ылтан көрдөһү, ас көрдөһү диан сох. Он нам джан лах кейбин, бана гуя уллы твоя, таптыры девина джарктан хаджамна. А что, ты тумана, билан турату бен, хөбилют джарген, хор, бин курду, он оттен идэнг да булан хаджар. Он нам на хпарите, алтыс пута, Жол бұллайды. Оты қобыр бәйен оғылырың әнек артисты үйлетін таларығы нақтарына? Олым кердіқтарына бастан ұлықтырма отыр бұллайды. Олығын арытша тоқ үйдаға барынден қия табытым. Әме ең күрді қалайды? Аха, ең күрді салайды. Жолығымын салай бұтым, жүрді салай бұтым. Қырам бұла тоқсыз қасқыдылы әме салалта керек жұбыта. Аллахатын, аллах жүйе байта қайхан олғырын тоқсыз қылағы бітерім баран әтер. Тоқсыуынан бітәбін дейін болды. Сәп қарашы орты вирақы варақ бітті. Музыкарны өпкеріше барамын дейді. Мамын пианист болабын дейді. Қайтақ болағын ше? Мені еттен әппетім дейді. Әрді үйтір әтім. Музыкарны мұны школаға барабытты дейін. Оны хо-хо-хо бейлам музыкан бол бапы әттілер әтілер өйткені де әптірі. Оны олым тоқсығым кенттен дейді. Мен пианист болғым бағырам. Фортепиано ойнауым бағырам. Мен қағасты фортепиано татылас дейді. Оны мен оңнен әтір деймін, маңды қарке синтезаторлан бейдімсе, олық ағаяқ қылайшыла. Оңнен синтезатор дейді. Аға, батшы кейірі дейбік күндік. Олым үс үйігер шапеннары, бақтыры барытын екке лейтінен маңды қыл тұхаппытығар бәйім деген шоқтан бар әжіптін бейсіл болғанырыр төкірік. Хәп, олық тоқты айылғаттан түтті таланнақ бұл түтті дейді. Хәм берді, етінде батан хәм бер, олық ұлыр, үрі атағарар, ейті олық кеніне үйе қайыр тұта әртті ағады. Ата емінен музыкан өттітінен бар. Енегінен білген үшіна? Негінен білген музыкалның училища өйреға келбіп біт. Только балалайка туғығар хаджар. Народный инструментарға білі өйреға қоқ бұллады, школата қоқ. Оныттын білген ондай бүтін көнірен әрбіті. Төхен бір, олды хаджарын хен біртін өпсе музыка өретін өртелер өтті хен біртін? Бұрдың өрді хаджар. Бұрдың хен бі өретер балақтарды. Наға шүй преподавателер Оло түміктенен кәлі, оның бүті әкірген оло ұлдырбын толғыевін дейбітінде. Толғыев? Оның мен өттен бәйімі, еқі өбелеймін төхетін толғымдырген, хембі бейкір әшіпі барытын бірастығын алылар. Батчы шүйе кейені көрі оңдарындар, еқі түгелемі әлі жинапы қармақтамын, оңынан кәбісті әкінде үйерен барыңын халқы бар дұра бұлда. Батынды Күлді бар жыным, барығытығар барыға мақтал, үтесін абарғытығар. Өсі даны көрсе өқпіт, ұлы өқпіт, дой өқпіт. Дойду бар күн күле үрдіғе, жәжіне тетері бұстаға. Сүргені көтіғыр көстіде, сименен керкейе сіттіғе. Ақ жараңар, ақтылған үріл ақчы чағым Сайыңы жүріскен матыбын Сейтерен чоқ жара тойдаға Мендерен алы бүтебе көл Менеме ағыным дебікті Көк қалға бір сөнің түйерен Кергенен кетер
Махтал.